Affet. Ama artık bu kolyeyi ve yüzüğü taşıyamıyorum. Bunu yapma. Lütfen. Senin için hangi kadının daha önemli olduğunu anladığında o zaman konuşuruz. Yaşanan her şeyden sonra Alya, Cihan'ın davranışlarından dolayı tam bir duygusal tükenmişlik ve hayal kırıklığı durumuna düşer. Aralarındaki bağı simgeleyen evlilik yüzüğünü ve kolyesini çıkarıp ona geri verir ve böylece kararının onu ne kadar derinden incittiğini gösterir. Cihan için bu büyük bir darbe olur çünkü sadece hakaret değil, davranışlarının gerçek sonuçlarını ve ona verdiği acıyı da görür. Kararlarının nedenlerini açıklamaya ve Meryem ile olan durumun neden böyle sonuçlandığını haklı çıkarmaya çalışır. Alya bu açıklamaları geliştirmesine fırsat vermez ve sorunun sadece başka bir kadının varlığıyla sınırlı olmadığını vurgular. Doğrudan artık sevilmediğini hissettiğini ve hayatında bir yabancı gibi hissetmeye başladığını açıkça belirtir. Dairede birlikte kaldıklarında, Cihan bir kez daha konuşma kurmaya ve aralarındaki iletişimi yeniden sağlamaya çalışır. Dizlerinin üzerine çöker, olanları ne kadar ciddiye aldığını ve onu kaybetmekten ne kadar korktuğunu gösterir. Bu hareket Alya için sürpriz olur. Onu farklı bir bakış açısından görüyor, şaşkın, savunmasız ve her zamanki özgüveninden yoksun. Bir an için pişmanlığının samimi olduğunu hissettiği için onu hemen affetme isteği duyuyor. Ancak duygusal bir tepkinin sorunu çözmek için yeterli olmadığını fark ederek kendini tutuyor. Onu uzaklaştırmıyor ancak şartlarını da geri çekmiyor. Sadece bu sefer konuşmak yerine harekete geçmesi ve önceliklerini değiştirmesi gerektiğini söylüyor. Pozisyonu netleşiyor. İlişkileri ve aileleri dışında her şeyi önceliklendirmeyi bırakmalı. Ayrıca korkularının sadece ilişkileriyle değil, aynı zamanda güvenliğiyle de ilgili olduğunu açıkça gösteriyor. Çünkü eylemleri hepsi için ciddi sonuçlar doğurabilir. Onun için bu artık sadece duygular meselesi değil, aynı zamanda onsuz kalmak istemediği bir gelecek meselesi. Cihan bu sözleri kabul ediyor ve sadece vaatler düzeyinde değil, değişime hazır olduğunu göstermeye çalışıyor. Hemen somut bir adım öneriyor. Meryem oradayken geçici olarak malikaneden ayrılmak. Onun için bu Alya'yı dinlediğini ve ek gerilim yaratmayacak şekilde hareket etmeye hazır olduğunu göstermenin bir yoludur. Tam olarak nerede yaşayacağına dair net bir planı yoktur, çeşitli seçenekleri değerlendirir. Ancak onun için çatışmaya neden olan durumdan uzaklaşma gerçeği daha da önem kazanır. Bu konuşmamın ardından, kararını kabul ederek ve artık ona baskı yapmamaya çalışarak daireden ayrılır. Ancak ayrılmadan hemen önce duygularını bastıramaz ve kısa bir süre için ona yaklaşarak her şeye rağmen duygularının değişmediğini gösterir. Bundan sonra aralarında bir mesafe bırakarak ayrılır, bu mesafe artık sözlerle değil, gerçek eylemlerle doldurulmalıdır. Kişisel deneyimlerine paralel olarak, Cihan tekrar ana göreve odaklanır. Oğlunun velayetiyle ilgili durumu değiştirmesine ve Bora'nın etkisini ortadan kaldırmasına olanak sağlayacak kanıtlar bulmak. Somut eylemlerin belirleyici olabileceğini fark ederek, bu davaya daha amaçlı bir şekilde geri döner. Ellerine geçen telefon, içerdiği bilgiler Bora'nın konumunu önemli ölçüde zayıflatabileceği ve güç dengesini kendi lehlerine değiştirebileceği için yeni olanaklar açıyor. Bu durum Cihan'a durumun artık umutsuz olmadığı ve olayların daha da gelişmesini etkileme şansının gerçek olduğu hissini veriyor. Aynı zamanda malikanede Meryem, kız kardeşiyle birlikte daha aktif davranmaya başlıyor ve yavaş yavaş kendi davranış biçimlerini oluşturuyorlar. Durumdan faydalanmaya çalışıyorlar, adımlarını dikkatlice düşünüyorlar ve Cihan ile Ali arasındaki durumun istikrarsız kalacağına güveniyorlar. Eylemleri, bu alanda yer edinmeyi ve Cihan'ın daha sonraki kararlarını etkileyebilecek koşullar yaratmayı amaçlıyor. Ancak en önemli şeyi hesaba katmıyorlar. Tüm zorluklara rağmen, Cihan ve Ali arasındaki bağ kopmuyor. Aksine daha da güçleniyor ve bu da herhangi bir planın uygulanmasını önemli ölçüde zorlaştırıyor. Aliye yavaş yavaş Meryem'in davranışlarını daha dikkatli analiz etmeye başlıyor ve daha önce dikkatini çekmeyen ayrıntıları fark ediyor. Alya dışarıdan görünen kısıtlamanın ardında,
durumun sakin bir şekilde kabullenilmesinden daha fazlasının gizli olduğu sonucuna varır. Meryem'in duygularının kaybolmadığı ve Cihan'a içten içe bağlı kaldığı, aralarındaki bağın yeniden kurulabileceği umudunu korunduğu konusunda net bir anlayış geliştirir. Cihan ile olan ilişkisindeki gerginliğe rağmen, Alya bu farkındalığı göz ardı etmez ve gözlemlerini açıkça paylaşmaya karar verir. Yeni yanlış anlamaların birikmesini önlemek ve geleceklerini etkileyebilecek sorunu hemen ortaya koymak onun için önemlidir. Duygusal bir gerginlik yaşamadan, ancak durumun açıklığa kavuşturulması gerektiğinin bilinciyle doğrudan konuşur. Başlangıçta Cihan, bunun sadece Meryem'in öznel algısı olabileceğini varsayarak buna fazla önem vermez. Ancak Meryem duygularını açıkça ifade ettiğinde durum değişir. Bu anda Alya'nın durumu doğru değerlendirdiğini ve bunu görmezden gelmenin daha karmaşık sonuçlara yol açabileceğini fark eder. Net adımlar atmanın gerekliliğini anlayan Cihan, belirsizliğe yer bırakmamaya karar verir. Duygularının değişmediğini ve tek bir yöne doğru ilerlediğini vurgulayarak pozisyonunu doğrudan tanımlar. Meryem ile olan geçmişinin hayatının bir parçası olduğunu kabul eder, ancak bunu şimdiki zamandan açıkça ayırır ve bu ilişkiye geri dönmenin mümkün olmadığını belirtir. Bu şekilde aynı anda birkaç sorunu çözer, Alya'nın gerilimini azaltır, Meryem'i yanılsamalardan kurtarır ve davranışının çift yorumlanmasına izin vermeyen net sınırlar belirler. Pozisyonu belirsiz ve anlaşılır hale gelir, bu da durumu istikrara kavuşturmasına ve daha fazla kötüleşmeyi önlemesine olanak tanır. Sonuç olarak dış baskılara ve ilişkilerini etkileme girişimlerine rağmen, Cihan ve Alya birbirlerine bağlı kalır ve aynı yönde ilerlemeye devam ederler. Birliklerinin gücü başkalarının hayatlarına müdahale edip gidişatını değiştirmesini engeller ve bu da dışarıdan gelen her türlü planı etkisiz kılar. Durum krizin asıl nedeninin duygular değil, Cihan'ın eylemleri ve Alya'nın durumunu dikkate alma isteksizliği olduğunu gösteriyor. Alya'nın tepkisi, biriken hayal kırıklığı ve istikrar duygusunun kaybının bir sonucudur. Bu nedenle kendisini ve çocuğunu korumak için katı sınırlar koymak zorunda kalır. Cihan'ın özür dileme jesti ve ardından gelen eylemleri. Durumun ciddiyetini anladığını ve sadece sözlerle değil, somut adımlarla da değişmeye hazır olduğunu gösteriyor. Sonuç olarak, çatışmaya ve dış baskıya rağmen, Cihan ve Alya arasındaki bağ kopmaz. Kriz rollerini yeniden düşünmelerini, sınırları belirlemelerini ve sözlerden eylemlere geçmelerini zorlayan bir dönüm noktası olur ve bu da uzun vadede ilişkilerini güçlendirir.